Labarik ida iha Laga, munisípiu Baucau, ne'ebé hetan tata husi asu pozitivu raiva hetan ona vasina. Nazil de Jesus Belo ho tinan 14 iha aldeia Bulubai, suku Tekinomata, postu administrativu Laga, munisípiu Baucau, ne'ebé asu raiva tata kanek, hetan vasina husi ekipa Sentru Saúde Laga. Diretór Servisu Saúde Munisípiu Baucau konfirma katak sidadaun ida iha suku Tekinomata, aldeia Bulubai, postu administrativu Laga ne'e, hetan ona atendimentu husi profisionál saúde sira husi Sentru Saúde Komunitáriu Laga, nune'e bele garante pesoál ne'e ninia imunidade. Informasaun ne'e depois iha média tau, no konsege ami deteta, no pesoál ne'ebé asu tata ne'e hafoin iha kuarta, ami fó kedas vasina. Nia konkordánsia ho família, entaun nia mai vasina kedas iha fasilidade da saúde, iha sentru da saúde, no asu ne'ebé tata ne'e, ekipa husi veterinária munisípiu mós bá halo ona teste ba asu ne'e, tuir informasaun husi responsavel dehan asu ne'e mós pozitivu ba iha rabies. Alin-oan ne'e vasina ona, ita hein sábadu agora mai nia bá hetan dosis ba dala rua. Ne'ebé husi ekipa Sentru da Saúde Laga asegura ona no fó ona informasaun ba alin-oan ne'e nia família, liuhusi nia família sira atu sábadu agora bainrua tenke bá fali hetan dosis ba dala rua ninia, atu nune'e bele asegura ninia imunidade. Diretór ne'e mós informa dadus raiva husi fulan Janeiru to'o Agostu nia klaran tinan ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Baucau rejista kazu asu tata ema hamutuk 658, kompostu husi feto na'in 309 no mane na'in 349. Hahú Janeiru to'o mai até informasaun ne'e hamutuk 658, feto iha 309, mane iha 349. Ne'ebé asu tata. Agora daudaun kazu sira-ne'e, ne'ebé barak liu ne'e mak iha postu administrativu Baucau, Venilale, Vemasi, Laga, no Quelicai. Kazu sira-ne'e, depois de asu tata, iha komunidade balu ne'ebé komprende ona liuhusi mensajen ne'ebé hato'o, liuhusi advokasia ne'ebé halo, entaun sira mai diretamente fasilidade atu hetan vasina. Hodi nune'e halo prevensaun ba sira-nia an, atu ka moras ne'e labele kona sira. Portantu, asu sira ne'ebé sira halo ona teste ba iha asu sira ne'ebé ekipa sira halo ona teste ba iha ne'e mak hamutuk 46, husi 46 asu sira ne'ebé ekipa halo ne'e, iha 41 pozitivu ba rabies, lima lae. Tuir diretór ne'e, ai-moruk atu halo vasina ba rabies ka raiva iha munisípiu Baucau disponível, no Servisu Saúde Munisípiu Baucau mós halo ona distribuisaun ba fasilidade saúde sira munisípiu Baucau, inklui Horex Baucau. Iha munisípiu Baucau iha. Atu ai-moruk sira-ne'e mós halo distribuisaun ona ba sentru saúde sira, no mós ba iha Horex Baucau atu asegura kazu-kazu wainhira iha asu tata ema, sira bele asesu ba fasilidade, pesoál saúde prontu atu fó kedas vasina ba sira. Hahú husi fulan Marsu tinan 2024, to'o mai tinan 2026 fulan Agostu ne'e, Ministériu Saúde rejista ona kazu asu tata hamutuk 4000 resin, husi númeru ne'e na'in 22 mak lakon vida. Dilma Suzeti, GMN.